Ninguém consegue disfarçar o cansaço neste início de prorrogação.